Үтүө күнүнэн күндү биһиги тапталлаах ааҕааччыларбыт, кинигэни таптааччылар. Бүгүн мин бу Нам кииннэммит библиотечнай ситимин үлэһитэ Светлана Николаевна эһигиэхэ хайдах кинигэни харыстыахха, уһун үйэлиэххэ, уһун тыынныахха диэн өйдөбүлгэ кинигэни хайдах кинини уһун үйэлиир гына хайдах кинигэҕэ сыһыаннаһары кэпсиэхпин баҕарабын. Ол таарыччы мин кинигэлэри хайдах оҥорорбун көрдөрүөҕүм. Ол курдук үксүн ааҕааччылар билигин сахалыы кинигэлэри ити үксүн бичик кинигэ таһаарар кыһатын, кинигэ кыһатын таһаарар кинигэлэрин элбэхтик ааҕаллар. Ол кинигэлэр элбэх кинигэ кэлэр. Уонна сорҕото буоллаҕына ити кэбэҕэс баайта килиэйинэн эрэ туттарыллыы буолан ол кинигэлэр начаас баҕайы киһи ааҕарыгар ыһыллан хаалаллар. Холобур буоллаҕына мин көрдөрүөхпүн баҕарабын бу маннык кинигэлэри бу. Бу аһа маннык кинигэлэр буоллаҕына бу кинилэр маны тигиилэрин суох аҥардас килиэйинэн туттарыылар. Маннык кинигэ элбэх сахалыы кинигэ. Ол кинигэлэр буоллаҕына маннык ааҕалларыгар ааҕааччылар маннык тиэрэ туттахтарына маннык ыһыллан хаалар. Холобур, бу кинигэ баар, бу холобур дьиктилэр дьиибэлээхтэр диэн кинигэ эмиэ бу маннык бу ыһыллан хаалаллар. Ону буоллаҕына мин бу кинигэни харыстыыр туһугар тугу этиэхпин баҕарабын. Ааҕааччылар маны Маннык ааҕалларыгар тиэрэ тутуһуохтаахтар диэн этиэхпин баҕарабын. Бу маннык тиэрэ туттуҥ даҕаны кинигэ биэйэ хоһунан ыһыллан хаалар. Онтон туран балана сорох кинигэлэри кинилэр маннык харандааһынан эҥин маннык туохтууллар бэлиэ оҥороллор. Ону мин харандааһынан эмиэ бэлиэ оҥорумаҥ диэхпин баҕарабын. Сорох ааҕаччылар буоллаҕына манна ааҕалларыгар ханна тиийбиттэрин бэлиэтээрилэр манна муннуктарын ылан бүк тутаттаан кэбиһэллэр. Ону мин оннук эмиэ бүк тутумаҥ диэхпин баҕарабын. Билигин маҕаһыыҥҥа арааһынай ити кинигэ икки ардыгар ханна тиийбиккин бэлиэтиир маҥан закладкалар атыыланаллар. Ол оннугу да туох-туоххутун сөп. Или арыйан баран остуолга пока хаалларан да кэбиһиэххитин сөп. Ону буоллаҕына мин сорох ааҕааччылар аны кинигэни маннык уларсан бараннар маны тиэрэ тутуллубутугар кэбэҕэс баһатыгар арахсан хаалбытын кинилэр биһиги кинигэни алдьаттыбыт дии санааннар бэйэлэрэ абырахтыыллар. Дэлби маны хас лииһин аайы дэлби ускуоһунан дэлби сыһыаран кэбиһэллэр. Сорохтор буоллаҕына бэйэлэрэ даҕаны маны таһынан ылан онон-манан одьоҥ-ходьоҥ иҥнэннэн тигэн да кэбиспит кинигэлэр баар буолааччылар. Ону мин этиэхпин баҕарабын. Биһи библиотекабытыгар анал үлэһит мин баарбын. Онон буоллаҕына эһиги кинигэни бэйэҕит оҥоро абырахтыы сатаамаҥ, хайдах алдьаммытынан аҕалыҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэргин мин ото аналлаах анал үлэһит киһи быһыытынан мин кинилэргэ туохтук сөптөөхтүк сыһыаннаһан кинилэри оҥоробун, абырахтыырын диэхпин баҕарабын. Ол курдук арааһына хортуоҥкалары, илиистэри, килиэй арааһын, маннык ити сыһыарар лиэнтэлэр араастарын даҕаны уонна бу олох ыһыллар кинигэлэргэ маннык иҥнэлээх саптарынан туттабын. Уонна маннык быһар туһунан аны кинигэни килиэйдээн баран ана маннык станоктаахпын. Ол онно уган бараммын мин баттатан кэбиһэбин. Оччоҕо кинигэ холобур бу бу кинигэ бу Көмүчүлэммит таптал диэн кинигэ бу курдук эмиэ ыһыллар хаалбыт этэ. Ону бу мин оҥорбутум. Маны баланы хайыыгын диэ. Маны хаҕыттан эн барытын араарабын. Туох баар лииһин барытын араарабын. Маны скотчтаабыт эҥин буоллахтарына ону барытын ыраастыыбын. Уонна бэйэтин иһин ыламмын балаана дьэ маннык иҥнэннэн тигэбит туспа. Уонна балаана иҥнэннэн тигэн бараммын аны хаҕын балаана тохтуубун. Ону хаҕа холобур бу манан дэлби алдьанан хаалар. Ону балаана мин манан алдьана да илик балаана бөҕөргөтөн ускуоһунан туттаран кэбиһэбин. Аны ускуоһун ыраас, имиллибэккэ хомуллуга аккуратнайдык сыһыарбыт буоллаххына Оннук сылдьар, үйэлээхтик сылдьар. Ол оннугар балаана ол оскуоланан эн манна лиистэрин да тугун да туттарыа суохтааххын. Ол кэлин оҥоһулларыгар балаана хоҥнорон ыларга, ол кинигэ лииһэ алдьанар дьылҕаланар. Онон балаана ол оскуоланан кинигэни баһаалыста сыһыарымаҥ диэн, абырахтаамаҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Уонна буоллаҕына бу үчүгэй баа буолбут дии бу. Ханан даҕаны манна абырахтаммыт оҥоһуллубут иһин сибиэнэ көстүбэт. Маһын ай туохха кинигэ кыһатыгар бу оҥоһуллан тахсыбыт курдук көрүҥнэнэн турар. Аны туран буоллаҕына тугу этиэхпин баҕарабын. Бу маннык кинигэлэр көстүлэрэ анаан хаалар маннык бу. Ордук ити ааҕыллар маннык тастаах халыҥ соҕус кинигэлэри кинилэр кинигэ быыһыгар уган кэбиһэн бараннар бу мантан тардан ылаллар. Ол тардан ылалларыгар маны хайа тардан кэбиһэллэр. Ол иһин булан мин кинигэни кыбыта уурбут да буоллаххытына харыстааҥҥыт, сэрэнэҥҥит олоччу тутан ылан баран ааҕын диэн этиэхпин баҕарабын. Аны туран буоллаҕына маннык чараас кинигэлэр буоллаҕына маннык кини хаттара арахсан хаалар маннык курдук. Ону булан мин маны бартын бу тимирдэрин ыскабааларын ылан бараммын ыһан бараммын хоһуттан тохтуубун. Аан бастаан бу таһын абырахтыыбын. Иһинэн буоллаҕына кумааҕыннан да килиэйдиэхпин сөп уонна маннык араас лиэнтэлэри да туттуохпун сөп. Ол гынан уонна буоллаҕына истиэпилэринэн ылан истиэпилэрдээн маннык туттартаан кэбиһэбин. Оччоҕо кини эмиэ төптөрү хаҥатыгар түһэн хаалар. Маннык курдук гынаммын дьэ мин өссө тугу кытта үлэлиибин. Хаһыат хаһыат сүрүннээн буоллаҕына бэйэбит улууспут хаһыатын, Эҥсиэли хаһыаты. Ол Эҥсиэли хаһыат буоллаҕына билигин дьиҥэ электроннай тугунан барыта форматынан барыта оҥоһуллан иһэр. Ол гынан баран бу хаһыат хаһыатынан сылдьара, сурукка кумааҕыга сурукунан сылдьара үйэлээх дии саныыбын. Тоҕо диэтэргин электроннай туох хаһан баара сотуллан да сүтэн да хаалыан сөп. Туох эмэ били мэһэйдэр-таһайдар ити связка туохха үөскээтэхтэринэ ол иһин буоллаҕына маннык туохтуура быдан ордук дии саныыбын. Ону бу хаһыаттар итигэргэ буоллаҕына мин маннык бу маннык хайдыбыттары иннинэ барытын маннык анал маннык туох баар лента баар маны сыһыардаххына былаана маннык сургун көстө сылдьар буолан маннык кэлэбэчийбэт да хайаабат даҕаны бу лиэнтэни дьэ мин ол бу Владивостоктан эҥин дакаастаан ылабыт Онон буоллаҕына хаһыаты да ааҕаргытыгар мин эмиэ харыстабыллаахтык сыһыаннаан, сыһыаннаһан хаһыат төһөннөн эргэрэр даҕаны оччонон кини курупкай хатан хаалар, кууран хаалар. Ол иһин буоллаҕына харыстаабакка мээнэ-мээнэ арыйдаххына манан хайыта барар быһыйдыар буолан хаалар. Ол иһин мин хаһыаты холобур бу хаһааҥҥыларын эрэ көрөөрүлэр туохха эрэ наадыйан бу хаһыаттары эбэһээтинэ көрөллөр ааҕааччылар. Ол иһин буоллаҕына мин туох диэн сэрэнэн арыйыҥ диэхпин баҕарабын, харыстаан диэхпин баҕарабын. Бу биһиги улууспут туох баар историята киниэхэ кини олоҕо барыта бу хаһыаттарга сурулла сылдьар. Бу курдук холобур оҥорон таһаарабын мин хортуонунан уонна анал маннык туохтарынан бу маннык сыһыарабын. Холобур ити кинигэ көхсө туохтааҕынан алдьаммытын буоллаҕына маннык анал туохтар бааллар оҥоһуу тирии курдук оҥоһуу маннык анал туохтар баллар. Ол олорунан балана манна мин ыламмын маны көхсүлэригэр маны кэлиэйдээн иҥнээн туохтаан баттатан бараммын көхсүлэригэр ылан маны сыһыаран кэбиһэбин. Уонна буоллаҕына тугу этиэхпин баҕарабын. Оттон кинигэ биһиги доҕорбут, сынньалаҥ кэми атаарар дьарыкпыт, Ону наар кинигэни кытта алтыһар дьоннор билэр буолуохтаахтар, кинигэни харыстыыр да буолуохтаахтар. Биһиги кинигэбитин харыстыаххайыҥ, уһун үйэлиэххэйиҥ, иккис тыынныаххайыҥ, оччоҕо элбэх киһи ааҕыаҕа. Уонна кинигэлэр үйэлээх буолуохтара диэн этиэхпин баҕарабын.